with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 8 minutos makalihis ang alas 7 nin aga. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga, hatod sa Indo kan Radyo DZGB ang mga bareta ngunyan na Huwebes, Marso 4, 2021. Sa pangalan ni News Director Edwin Peralta, ako po si Chie Antivola. Sa pamayokan mga bareta, inuto niya to ang mga bareta sa lado lokal. Mga bakunador, ipinapairarom na sa ensayo kan DOH. Ikatulong eskalon kan Legazpi City Hospital, madali nang matapos. Sa lado nasyonal, no vaccination, no work policy kinontra ni Duque. Civil Service Commission nagpatahid kontra sa padreno system para enot na mabakunahan. Pamayokan bareta sa lado ning Karawat. Gilas Pilipinas mapakusog para sa Olympics qualifying tournament. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta, inuto niya to ang detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan.
Padagos niya ng preparasyon kan Department of Health sa piglalauman na pag-abot kan mga bakuna kontra sa COVID-19 na nakatagama para sa Kabikolan. Sinabi ni Noemi Bron, Public Affairs Chief kan DOH Regional Office 5, na ang mga personahes kan iba-ibang ospital ipinapairarom na sa ensayo lalo na ang mga magiging bakunador. Kasuhapon, ang ipinairarom sa ensayo, iyo ang mga tauhan kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital, mantangon niya na daw ang mga personahes kan Bicol Medical Center, asin Naga Imaging Center Cooperative Doctors Hospital, asin sa aga naman ang Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mapresentar ni RT-PCR test ang hali sa ibang probinsya asin ma-report sa opisina kan Municipal Health Office para sa pagkuanin mga magkakanigong impormasyon. Basado sa ipinaluwas na MDRRMC Advisory Number 004 Series of 2021 kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, manungot sa saindang local health and safety protocols, may got na ipinagbabawal ang pagsuulog ng face mask asin face shield sa mga pampublikong lugar asin pag-inganyar sa mga tagsadiri ni negosyo na magkaigwan ng record kan gabos na kliyenteng malaog sa saindang negosyo. Kasabay kaini, dahil naman obligado na magpahiling ng travel pass ang mga biyahero alagad kay puha na i-monitor kan Barangay Health and Emergency Response o BIRTH ang mauruli sa saindang barangay sa laog ning 7 aldaw. Alagad mga personang magpapahiling nin sintomas arugan pag-abo, maigwaning kalintura asin pagkulog nin lawas, iko-kwarantina sa Municipal Quarantine Facility sagod magkaigwasinda ni negatibong resulta sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tiglalauman na sa mas lalong madaling panahon, matatapos na ang ipinapagibong proyekto para mapahiwas ang Legazpi City Hospital. Inimatapos sa si Alcalde Noel Rosal magkaigwanin inspeksyon sa ikatulong eskalon kanasabing ospital kung saan magkakaigwanin dugang na tulong operating rooms asin 60 pang bed capacity siringman iba pang fasilidades. Sayang ipinaliwanag na kung matapos na ang ikatulong eskalon kan ospital, mas dakul ng mga pasyente ang sa indang masiserbihan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Ipinalwas na kan Department of Health ang priority hospitals para sa vaccination rollout kan mga bakunang maabot sa rehiyon. Sinabi ni Dr. Rita Angbon, DOH Bicol COVID-19 Vaccine Program Coordinator, na kasabay digdi ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital na may 2,272 na mga empleyados, Bicol Medical Center sa Naga City na may 2,132 na empleyados, Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur na may 767 mga empleyados, Asinaga Imaging Center Cooperative Doctors Hospital na igwanin 651 empleyados. Siyang sinabi na kunigwanin sobra ang mga bakuna itatao sa iba pang government hospitals sa rehiyon. Sa pagpapadagos kan mga bareta sa lado lokal, dainin legal na small town lottery o STL na pigtutugutan ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa probinsya nin Albay. Ini mismo ang kinonfirmar sa DZGB News ni Nelly Loyola, pamayokan PCSO Albay Chapter kung saan day pa ning kasuguan hali sa Central Office na pigtutugutan na magbalik sa operasyon ang nasabing pakawat. Alagad basado sa saindang inisyal na informasyon, dakul naman ang nagsurat sa saindang opisina para hagado na tugutan ang nasabing kawat. Mantang nagpapasalamat man si Loyola sa mga albayanong padagos na minasuporta sa gabos nindang programa. Mientras tanto, sinabi ni Noemi Bron, DOH Bicol Public Affairs Chief, nasa ginibo nindang survey, nagpapahiling na 60% kan mga government health workers sa rehiyon kay ba ang mga doktor, nurse, midwives, sin pharmacists ang gustong mabakunahan kontra sa COVID-19. Sa iyong ipinaliwanag, nasa 2,167 mga respondents sa ginibong survey,
60.18% ang interesadong magpabakuna, mantang 6% hanabo matudukan nin bakuna, mantang 16.6% anday pasigurado siriman, 22% anday nin kasimbagan kung gusto o dai magpabakuna. Diit-diit ng piginguha kan Legazpi City Tourism Office na makabalik ang halangkaw na numero ng turista na nagbibisita sa syudad maski na presente pa man giraray ang pandemya. Kung sa ini pinaglansar ka na sabing opisina, ang Rediscover Legazpi Challenge na pwedeng partisiparan kan publiko. Ang pagkuhanin selfie o litrato kaibahan ang Bulkan Mayon, nakasakay sa ATV, JCI Legazpi Boulevard Marker, Sawangan Park, Doña Pipita Golf Course, Albay Cathedral, Padre Pio Shrine, Pasalubong Center asin mantang nagkakaon man in Bicol Express, sili ice cream magin iba pang pagkaon Bicol noon. Ang makakapagpresentar nin mga litrato matatawanin ibalong bag sa Museo de Legazpi bilang award. Sa ultimong detalles ng mga bareta sa lado lokal, nangapunan ng Albay Power and Energy Corporation sa mga konsumidores na ariglaron ang sa indang bill sa tamang oras tanganing daay maputulan ng kuryente. Sa pakikipaghuron kan DZGB News kay Pat Gutierrez sa kapagtaram kan APEC na apektado ang sa indang serbisyo dahil sa kakulangan ng gamit dahil sa dakulaan sa indang pagkakautang. Kung kaya sagot sa ngunya, nagpapadagos pa ang sa indang pagkondukta nin massive disconnection sa mga diin nakakabayad kan sa indang mga konsumo. Kasabay kaini ang pagpagiromdom sa publiko na ibitaran ang pagkakaigwanin illegal na connection sa mga harong. Yan ang primerong parte kan mga bareta. Ang tabayanan ang detalles kan mga bareta sa Alado National Asiniba papakalihis kaini. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang. Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko.
Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng siete? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Mudyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal. Pinatanida ni Civil Service Commissioner Eileen Lizada ang mga empleyados kan gobyerno na nagagamit nin padrino system para makainot na bakunahan kontra sa COVID-19. Ipinahay ni Lizada na iguang hierarchy o priority ang gobyerno sa kunsi sa ianot na tutudukan. Kaya dapat magamit in influensya as in koneksyon para sana mabakunahan tulos. May nindang pigbabantayan ng posibleng padrino system dahil dapat magkaigwanin pantay na oportunidad ang mga Pilipino sa access kan bakuna. Kasabay kaini, sinabi ni Lizada na padagos pa ang investigasyon may kinaraman sa report na nagkapirang empleyado ng gobyerno ang nagpabakuna na sa luwas kan nasyon. Nangapudan si Department of Labor and Employment and Associated Labor Unions o nangapudan sa Department of Labor and Employment and Associated Labor Unions na ipagbawal na ang no vaccination, no work policy sa mga workplace. Sigun kay ALU National Executive Vice President Gerald Seno na nakakaresibisinan ng reklamo ng mga obrero na daipig papareport sa trabaho kung dai magiging parte kan company-sponsored COVID-19 vaccination activities. May business owners ang nagtaonin mahigpit na instructions sa ilang mga supervisors at managers na ideklarar na unfit to work ang siisay man empleyado na habo magpatudok kan COVID-19 vaccine. Pigpapatakot man ang mga ini nin reassignment as in relocation sa ibang branches kung dai magpabakuna. Sigun sa labor union, ang mandatory workplace policy sarong klase nin coercion as in discrimination na pagsuhay sa diretsyo kan mga obrero. Bago ini maglakop, dapat maghiro na ang dole para ideklarar na illegal ang regulasyon na ini. Sa ibang dalado kontra si Health Secretary Francisco Duque III sa no vaccination, no work policy sa mga workplace. Ano't kini sinabi ni Associated Labor Unions National Executive Vice President Gerald Seno na nakakaresibin sindan ni reklamo ni mga obrero na daipig pa-report sa trabaho kung di magiging parte kan COVID-19 vaccination activities. May mga sa press conference sa East Avenue Medical Center, piglinaw ni Duque na daing siring na regulasyon ang Interagency Task Force bago ipautob ang siring na polisiya kay puhan magpairarom sa pag-aadal kan IATF alagad kun siya ang hahapoton diin niya ini tutugutan. Sa satuyang bareta sa ibang nasyon, 7 Russian officials ang pinatawan in sanction kan Amerika dahil sa pagkakaimboto sa issue kan pag-udong kan opposition leader na si Alexei Navalny. Pero sa Russian officials,
Tigpapanimbag man kan Estados Unidos sa insidente ang 14 negosyanteng imbuelto sa chemical productions. Makusog ang pagtubod kan US intelligence and Russian government ang nasa likod kan nerve agent attack kay Navalny sa Siberia kanakaaging taon. Ipinahayag ni US President Joe Biden na nagko-koordinar na sinda sa European Union bago ipautob ang sanctions na kainot-inoting ipinaluwas kan bagong US administration kontra sa Russia. Bareta sa lado ning karawat. Day mapahudyan asin day mapadaogan Pilipinas kontra sa mga makusog na teams sa pagsabak ninda sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Serbia sa Hunyo. Mantang bibilugon ang Gilas Pilipinas Dream Team. Piglalauman na isasabay kan samahang basketball ng Pilipinas sa lineup kan Dream Team sina Junmar Fajardo, Teen Tower Kai Soto o kaya si NBA star Jordan Clarkson in kaso day makalaog ang Utah Jazz sa NBA playoffs. Ang makakalaban kan Gilas, iyon world's number 5 asin host Serbia, asin number 19 Dominican Republic, number 12 na Italy, number 18 na Puerto Rico, asin number 35 na Senegal. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Dakol ang nakikig sa pagkagadahan kan Puerto Rican boxer na si Christopher Rivera Amaro. Binadilan 23 anyos sa si Amaro kan mga daibistadong lalaki sa Santurce City asin pang naaresto ang mga otoridad. Si Amaro may record na 5'15" sa 130-pound weight class. Dakol ang nakidamay asin nagbisita sa burol kan boksingero. Alagad nabigla ang kadaklan sa ibang burol ni Amaro. Nahiling ninda ang boksingero na nakapost na sa pinasadya na ring, may yellow hood sa payo, naka-sunglass, asin may asul na glove. At porma garong, malaman, sinabi ni Elise Rodriguez, Vice President kan Marine Funeral Home, na ang pamilya kan boksingero ang may gusto kaini. Gusto nindang magirumduman si Amaro sa porma kaini dahil talagang hilig ni Amaro ang boxing. Sinabi pa ni Rodriguez na bako ini ang primerong ibang klaseng burol na ginibo ninda dahil kaito may saruman na lalaki na gadana nakalunad sa motorsiklo ang ginibo ninda. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Oy, aminado si Derek Ramsey na talagang kursunada niya da si Ellen Adarna. Kan enot sinabi ninda na sinda magbarkada sa alagad ngunyan, nag-iinit na ang sindang relasyon. Si Ramsey, 44 anyos, sa sin Adarna, 32 anyos, enot na nagnigar kan sa inang relasyon alagad, riparoho na pirmi na sina magkaiba sa mga lakaw. Si Derek, tulig pa sa nang nakipag-break kay Andrea Torres, mantang si Ellen bulagman kay John Lloyd, alagad igwasin ng aki na si Elias. Bareta sa lado nin salud. Dapat na siguruho na may supisyenteng protina ang pagkakan. Inanabiso kan mga health experts sa kinaban. Sa nang sinabi na halangkaw na protina, mapakusog sa metabolismo. Nababawasan man kaini ang craving sa kagustuhan na mag-snack sa matanga. Ang supisyenteng protein intake nakakapagpababa sa blood sugar asin blood pressure levels. Sa ultimong detalyas kan Bareta, nasa linya na po ang Pag-asa, Ligaspi. Marhay na pagkagato sa inyo para sa magkakansan panahon, Northeast Monsoon, wamihan pa rin po ang padagos na nakaka-apekto niyan sa enterong Luzon. So meaning kabali po ang Bicol region. Unyangal daw ang kabikulan, daw man pa rin po natin ang epekto ng Northeast Monsoon. Maging mapanganuro ng kondisyon ng kalangitan, maliban na lamang yan sa mga maluya, sindo sa moderating mga pagulan. So sa pangkarduhan, maging magayon ang magkakansan panahon sa kabikulan. So maging mainit pa rin po ang ating temperatura kung yan ang pagkaaldaw. So maging moderato sundo sa makusugan duro sa Rizal Norte Sirangan, alalaw man sa kabikulan, at may moderato sundo sa maukol na kondisyon ng kadagatan. Pero may manggailuan nino yan nakababala sa kadagatan kan Bicol region. Pero dahil sa moderato sundo sa maalo ng kondisyon kan dagat, doble ingat na lang po ang ating kaisi sa gabos ng mga manlalakbay sa kadagatan kan Bicol. Piglalaw man po natin ang temperatura ng yanaldaw sa kabikulan poon 23, sundo 31 antas kan Celsius. Ang saldang ay
masirang at saka alas 5:59 ng pag-aga, asin masulunod naman at saka alas 5:54 ng pagkahapon. Para po sa ating halidigdi sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Regal Mago, Nagul. Yan ang kabilugan kan mga Bareta ngunyan na Huwebes, Marso 4, 2021 sa Bareta Alas 7. Sa pangaran kan mga pagiriba, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardila, asin Miss Angel Mustaza sa Newsbase. Ronald Baldo, Salado, Technical, asin man ang pag-asa Legazpi. Ako po si Chie Antivola. Salamat kan sa indong pag-antabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Lahat tayo